Uthenga. Abo bayalamba Mary, abo sha. Ayalanjwa apha. Oh, full cream. Funeki full cream, chef. That's why izitshebe kangaka entwalo liye ke phuhle izuso ngaphandle. Full cream every day. Mani kwaMary shem. Excuse me. Excuse me. Hey. Kutse kantona? Hayi mani. Hayi tuzo. Kutse kantona? Ndona ngithola ngake thola. Ufuna ntona? Njaba Ufuna ntoni apha? Sonqalela sim. Sorry. Khatep. Sim. Wakulunga uqhelele. Anoqhela khotha Ufuna ntoni apha? Sim, jonga nami. Kanti yazi ba kuza i-beautiful girl. Yazi Ngixelele beautiful girl. Ufuna ntoni apha ekitchen? Kutheni nje usenzela nje? yazi nanami mina akunceda. Take a long way mina nanami. Uthi usemspear encwadi zakhe. Don't bite the chew that you can't swallow. Yes. Sungixelele ngethu no bite ungiyona slide. Excuse me. Wena uselibisi apha ngomlomo. Kutheni uselibisi ngomlomo? Oh. Ufuna ntoni kwalapha? Sim, onodada abaninzi ngoku. I'm the part of the family ngoku. Obaxelelanga simjoka ke mntanam. Yabo ngokuphinde yenza igrosari. Okanye uphinde upheka apha endlini. Bali zitya beninzi cause nami khona ibhungane ngoku. Awusoze uhlale apha ke wena ndaqalela. Excuse me. Njani? Awusoze uhlale apha wena. Jonga mntanam, unodada abaninzi ngoku. Can't see you jump now, ask how many high. Awukwazi uthi kuwe. Khatebe. Jonga sunyola lo. Achonga. Qhela wena. Ayiqhela abaninzi. Sundiqhela wena. Yeah, Thana. Xalela ke. Beka libisi apha. Sorry sim. Thana song. Ngoku ndihlala apha ngosim naphakade. Amen. Uhlale apha ndaxalela. Asikele ufuna ezulawa. Xalela awusoze uhlale apha. Uzawuphuma apha uhamba ngempunda ndaxalela. Ikhothe ngibani? Hey, ndaxalela. Vala umlomo wakho. Lena indaba abantu abadala. Lena indaba kaMkhozi sim. Awabuza inyoko sim ndaziwa. I'm part of the family. Angona siki song. Take lo le. Excuse me. Yeah. Florenda. Nasim ulia tamkhol tata kembaku mna. Kanyenza lento ndinami. Mama, kwenzeka ntoni apha endlini bethunana? Kwenzeka ntoni apha endlini? Sana it's another thing on top of another thing. Kwenzeka ntoni apha endlini? Simlele, kutheni unganqonqozi nomntana mthixo wami? Kunini ndithetha ngele nto onqonqoza kuwe? Makaphume lo ayonqonqoza. Mntanam kanti khakho ngixelele intoni manje ukunimonela mhlawumbi awufunda onwabi ndikwenze ntoni? Kathule, but come. Thetha nawe usuqava. Mama, kwenzeka ntoni apha endlini? Kule metha yento yokuba ufika abantu apha endlini wena ucinga ngonqonqoza. Simlele, khamamela utata wakho uyathetha. Phuma. Uyonqonqoza then ungene. Phuma awuzufika uphosele kwenzeka ntoni unganqonqozanga apha. Hayi, makunisela nayo into. Come in with respect, please. Kwenzeka ntoni apha endlini? Baby, awuzuphendula le nto. Uzophuma wena umntana ngeva lo. Uzophuma uyonqonqoza ubuye usibulise. Sana webile lolo. Ujonga suqava. Ansanga kuwe apha. Hayi, Kwenzeka ntoni mama apha endlini? Kwenzeka ntoni apha endlini? Urhadebe ndifika apha efridge niyazidalela. Uzenze le nto usela amabisi utya nezonke. Awuzuphendula. Ambona ukuphuma unqonqoza ubuye.
Buza kanti ufuna uyithatha. Phum. tatakho uyathetha Simbulele. Sukufundisa kaloku ibehavior ngokuyacabala tata onaye azakufundisa. Phum. Kutheni ungabulisi wena? Phuma ubuye uzothetha nanto ufuna uyithetha. Come with respect. Mama, Rhatebe pha. Ndifike selibisi pha. Utye sonke ngezandla. Urhatebe uvulile ungubani apha endlini? Into enzekayo pha mna. Andithethi nawe, kani? Bendithethi nawe. Mama, kwenze ngantoni apha endlini? Awunambeko ke bona nje. Mama? Mamela ke mntanam, kawumamele. Urhatebe ugqithiwe kulaa ndlu behlala kuyo. So wazokucela ulala apha endlini only for usuku oluyi-1. Ikhona loo lapha ke ngolo hlobo. Ikhona loo nto. Zonke ezitshomi zakhe ezi ziphambeneyo zizozohlala apha. Hayi, Mama, awuyifuni Simbulele. indlu yakhe ibe nesidima ne? Awuyifuni loo nto? Ngoba ngazohlala apha. Uzohlala Uhlala ke lapha? uncede apha utatakho. Inxelisti le bikufuna. Inceda utatakho. You okay with that one? Asisekho kuloo nto leyo ngothina because akazondifumana. Asingamncedi uRhatebe. Utatako behleli pha ixesha elilonke mna ndingekho. Nikhona nina nelapha endlini ningayanga uyokhambuza. Asithethi loo nto. Ndifika uRhatebe ezidalela apha endlini. Buzidalela wena papa ufanda ukukhalelana nobo busenza ntoni. uRhatebe makangazenzeli please Simbulele, endlini. khawukuyeke mna ndihendlishe uRhatebe endlini yami. Handlisha njani uhlele ebhedini uthe ntono ihandlisha ingoko? Ndimbonile Ndiyaxelela ngalokho wenze ntoni? hamba mama. Ndiyaxelela wenze ntoni? Tsayo moya ngokwam. Because ke uRhatebe akazongazi apha. Bencede umuntu wami ndingekho. Nam ndiyamfuneke ndimncedile. Also imandi loo nto right. Bemncede umuntu wakho. Eh, Indlu yakho Simbulele. izawulela ihlala amanxila. Benikhona umuntu wami engenandawo Andinaxesha loo nto mna kagxothwe ndim kaloku apha. Bendizawuthini? Bekutheni kuze ungambiza azohlala wena. Ndizombize laa nto. Benikhona. Ndizombize laa nto. Uzawuhlala ke apha uRhatebe sizova ngawo. For the sake of ubaby. Phum. Phuma mani. Oh, ndiyakwazi usivusa. Phuma. Get away. Hayi suthi get away. Suthi Hamba, get man, away kodwa Simbulele. uyambona uba wenza ntoni lo mntu. Ningekho Ndizokuxelela wena apha. umbeko. Hayi mani mama. Emnasina ni-nonsense apha lo mntu efaka amanxila akhe apha. Ucango emveni kwakho hamba. Sus. Kenani. Uyamfuna uRhatebe lo. Uyamfuna. Kufuneka ubuye. Luxi! Yalala ke leya kuthi. Kanya! Hey, leto khwantana nami nina wakusetha hayi man. Awukade mnyaka. Endoda ndiyakhumbula Thabeke zombili. Alright. Ntanga. Epha nini ngumqabaqaba nam. Uyiqabule Philip. Uyalala man. Ha? Ayalala. Yaziba ndi-6 o'clock ndihlala ndiyathayina apha ebaleni. Khanyo. Awuveli apha kwendlini kukhala mna. Khala ibhungane. Uthandaphi ntanga? Ndapha emzini nam ndiyakhwaza lukhanyo awuveli. Kudala Elbert cast away boy. Ha? Xelela Intanga wena uhamba uthwakuza nje ucima nhlale emajodombeni muhamba ukwaza kanyo. Ucima nhlale emajodombeni ngihlala imjondolo ntanga ndinestena mna bakwami. Awuvuka kakuseni. Khanyo. Ha? Yenza ihle 12 yakho. 14 kameke grade mna ndandisenza izithandathu. Udom wena. Standard. Umntu uyabhida Khanyo. Soze usoloko uhlala eTyotyombeni for the rest of your life Khanyo. Ntanga. Indlu yami plasterisiwe. Kwaye ihlala esideneni Khanyo mna. Hayi man. Ndihlala apha indlu yami. It's the property for me this. Hayi man. Yeah, it's a property this one. Uhlala apha kameza ngo? Khanyo. Yazi sani. Xa ungumntu funeka uzazi yathanda. Yazi Mary uze kume bhabha. Helile giqa mntana. Umeri. Xa Mary lala apha esifubeni. Rhatebe. Uliyayi. Ansoneli. Akandonelisi. Vele. Ndifuna wena. Ndifuna Rhatebe. ingumthimkhulu apha kuwe ndathi Mary masambe. Ndathi into zam ndahamba. Hayi wena liyeza ikhabela out. Ngumeri oze kuwe ntanga? Endicenga ayilila lo Khanyo. Believe it or not boy. Yazi eseKotaland believe it or not. Ntanga. Hawu Mary ndamthatha mina Mary sohla sihlala apha kwami Mary ndikwenzela iphathe tamtam apha endlini nam. Wathi Mary hayi ndicela uyohlala endlini nam I want a father figure. No.
xa behlutshana le rabishu ngayo ndathi Mary yeka ndiyafika phaa kwendlini ndake ndafika ndamphatha kamandi Mary. Ngoku ufuna undixelela uba mna mandithi meza kuwe. Jonga wena ndicela uzilungisele ndibe 1 khanya. Ntanga. Ngoku yonke into eyifunayo apho uzoma bethangweni unikhwazi awusacingi uthi meza practice loo nto ke ngoku. Kade bendikubona ngesinxibo esi sakho. Ndavuka. Thonga uvuka abanyana. Ndavuka Lukhanyo. Mna ndithi ngoku wena yazi ba undingutata walapha yonke into eyifunayo talk to me or talk to my lawyer. Yeah. Mes. Ndithi ke ngoku uMary ngoku ngowam ndimfumene ngezandla ezishushu. Nangoku uyandiphekela phaa uMary. Nandipheka ndizatya naye sitye etafileni sobabini sihambe sithini siyolala xa engekho liya. Hlebeke sophini. Xa ndithatha amanzi am panivasi ndizawubuya ndizaphaa kuwe sifumane 2. Fumana 2. Yeah, excuse me. Intanga zam ke nasi. Believe it or not boy. Makuphela nanto manje intanga mani kuwe mani. Tete zoncanyo. Tololololo zancanyo. Kaya wathi intala mazama. Ngena ntanga. Hayi jonga. Ngena ntanga. Phofu iza kum wena. Jikale. Jikela boy. Hey. Uyisene mqula Lukhanyo ngifuna ukuthi uboost ezi speakers lapha. Bani. Hey. Oh nasa banjani konda? Uhlala lapha ngoku uqaleni uhlala lapha ngoku. Emadoda. Zange ngicakwe. Uhlala lapha. Lapha. Siyana mnandi sazipholela ndifuna uncama siyana into enjalo mntanam. Kodwa ke wena xana sesithethe inyani mntanam ifamily ayilahlwa. Ya Ifamily ayilahlwa noba mhlawumbe kuyabonakala izinto engathi azenzeki kahle ifamily yeyona nto ekumela uqiniseke into yokuba linene elo msiyana. ya Kodwa ke msiyana le yasendlini sezakhe ndiqhotse msiyana. ndiqonda mani noba msiyana. masithi wena into kaRhadebe man ibingaxolisi ncam because nathi besinawo amaxesha uyaqonda sibhidane noRhadebe. Yiloo nto. Kodwa ke yima mntakwethu man kodwa ke ndiyafuna man uyaqonda umkhangelele man indawo apha entliziyweni yakho uba kaloku ligazi lakho uRhadebe. Soze ihlo laa ntwana itsebe likaliphungela ngoku icimba ingathi ndiyiboleke indlu ndiyenzela kahle nantsi le ntwana ibolekise emntwini. Ndisezake ndiyiqhotse msiyana laa ntwana ndizayifaka epanini ndiyifrayishe ndiyibone biyakwazi ufudumezeka na. Ayisoze mayihlale phaa phandle. Iwari yam kuyo yonke lento because uyabona apha endlini besidla ngofika nathi kunuka ma-safety kuyiloo nto mani zento zayo. Kodwa ke ndiyacela mani ihlo mani because iwari yam yilaa ndawo ihlala kuyo phaa kaMary andiqondi uba izawuhlala kakuhle kaMary. Yima msiyana uthi ihlala kaMary le ntwana ngoku ubungayazi ihlala le ntwana kaloku ndiyikhuphe ndayisa uLukhanyo ngcimbezaya uLukhanyo ihlala ngabuni ngoku Mary. Hey hlo hayi mana ndiqondanga kaloku mna ba ungatsho ke bayihlo mani uve ngam ke because kaloku mna ndiyazi kaloku mna ihlala phaa kwaMary kaloku ihlala ngabuni kwaMary le ntwana tyini le nto ivunyelwe nguMary phaa ngaphakathi. Kaloku uMary beke wangabikho ixeshana uyaqonda nama ndiyazi bephi mhlawumbi ke besaya ezindaweni zakhe mosoMary masibaye bathanda no-Ben 10 uyaqonda ya andimthanda umthanda laa Mary laa ntwana ke ngokuliya yazohlala ke ngoku apha kaloku endlini le yakho phaa kwam hayi mani sukuxoka msiyana so yina bibuyisa izitya ngoku so le ntwana lena uRhadebe uyayibona ubuyongeza msiyana ibihleli ibisenza ijente isendlini yam ndiyinike yona. Hayi man hey uphinda uthi mandiyixolele msiyana nale bungayazi hey msiyana ndinewete ne hayi man ndicinga uba mandike ndilentike man msiyana uthi ibihlala apha kwam linguliya. Kaloku yiloo nto ndiqonda mna bendingayazi uba awuyazi le ntwana man uzungayiphathi man uzungathi uve no msiyana subana wari subana xhala kodwa ke yona kuyanyanzeleka khe ndiyiqhotse msiyana. Wena hlo hayi nizawuba right ndibulela mna ngokunyaniseka kwakho tyhini ixesha eli ndiyothiya mna ngapha yona but uzungathi mani uve ngam yaqonda hayi ndiyabulela kodwa msiyana tyhini le ntwana kodwa ningaxabani ihlo mani sesanele nale ntwana msiyana sawubonana ke pha sivuse sawubonana pha Masimpika
Muslim Evanas card, first to me she. Anana, Jona Mnyatelu Satana, Tumini Kanana, Jalela Ferio Satana. Yalinka. Yeah. Mntu wam udini sweetheart. Dalidi. Ufike kahle kodwa? Oh hayi nami lapha endlini ngo. Hayi ndifikile shem. Jonga nantsika man. Kuyafuneka into yoba ngaba simane siphuma yaqonda siyotya ngaphandle. Silale hotel ehlo. Wewe. Hayi aye kumandi dabule jonga. Sishiya uchuku lwaseKapa. Yava abamonashi. Uyobuya nini ke ngoku? Oh next week. Okay ke mntu wami hayi. Hayi ke hayi ndiyakufa. Awuyayazi ndikuthanda ukudlula size. Ava bye man. Bye bye yo mntu wami. Yo wethu. Wathini? Ungathusa ntoni? Ufuna ntoni? Problem. Ungikhala kakubi wena. Manje ungikhala kakubi wena. Problem ku? Problem ku? Makame mfo ndimanya ngamacuku wena. Ndithini ndoda ngolo uphakela. Undiphakela ufuna ntoni apha kona? Ungene njani apha endlini? eKapa nayo ibhisto. Ndenza ibhisto apha. Wathini sundala kakubi ngixela ngebhisto ma kwenzeka ntoni kanti apha? Okay. Ufuna ntoni apha kwathini man? It's a story for tell. Yeah, it's a long road. Wathini? Ugeza gate by egate usindingo ityongona. Ungalungu ndiqhala kakubi man. Obhonsi bakho nqa. Aqwaba buphamene. Banuka obhonsi bakho nqa. Yasisi. Sukhoma ngobhonsi oKapa boyeka isa home straight. Sisi. Ndiphekile ke ndoda ba uyafuna. Ba ufuna. Isikere zinga nabachebi. Ongekho ityela bakho. Yakuthusa. Yasisi. Ayana, wena ulapha ufenqa ingane wena. Yimoto. Wenzeka ntona? Sisi.